Welcome to yet another exciting episode. Kana karibu kĩlungunĩ kĩngĩ syo kya show itũ. Show nĩ Mbailu, nyamũ yĩtwa Ngongongo Show. Ngũlye ngũtavye ngoni episode 18. Kana 18, I tell you. Nĩvasongetwe, nĩvasembetwe. Nakwĩie, show nĩ yakwa, show nĩ yaku, show nĩ yitũ. Nĩ vala tũkaa tũkamanyĩsya maũndũ ala tũteĩsĩ, na maũndũ ala twĩĩsĩ tũyamanja ũmanye. Nakwĩie kwamanja nĩ kũthanthangya ũmanye, I tell you. Nĩsĩ mũisya mũkakũlya ĩ, ĩndĩ kayaĩ vaa we Kalũ wekĩa ngovia sya asumbĩ? We nĩwe namba siana after Elote katika ũsumbĩ wa Yutia? Mũvĩtĩtye nda. Vaa nĩ Wafalme Entertainment. Na nĩngwĩtha ndimũtavya ĩ, nĩ kwaũ? Waisye ĩtina kwa nona maũndũ maĩlu, maũndũ maseo, syĩndũ sya thaavu silitainĩkĩte mũtwe, background nzeo mũno, ĩseũvĩtwe na andũ young, andũ youth, andũ mena kĩthito, andũ mena passion na determination ĩngĩ ĩtaoneka nthĩ ĩno, I tell you. Hey, kase. Hey. Ona Biblia nĩwetete kasya ĩ, ĩvinda yĩkavika, imwana iketha na ndoto, imwana iketha na dreams, iketha na vision, na yĩvinda nĩ ĩviku nĩyo yĩyĩ. I tell you. Nĩũkũlya kaswiti kakwa, wĩ waenda mũingo mama, ko wolilwe nĩ nye ngombo, na wambĩte wĩthi nokoka. Nakwetelile, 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 kaswiti kakwa. Nakwetelile, na ndyakwona. Nakwetelile, mpaka ngasanĩw'a. Waetela mbevi ũkasitũka. Mister Wise nĩwetelile mbevi asitũka. Kwoou namũtavya vaa nĩ Wafalme Entertainment, nĩ kwa Mister Wise. Nĩenda ũkĩa tũtavye ĩ, mbevi yaema ũka ĩ, eekie ata? Na itũtavya ĩ, yo Wafalme Entertainment nĩ kana ĩvike vu ĩvikĩte ĩ, ambĩĩie na savalĩ yake ĩthĩĩtwe yĩilyĩ ata? Ngũlye ngũtavye nguoni. Without further ado, katwetele Mister Wise alike ta king. Yeah. Wa! Welcome to Wafalme Entertainment. I tell you. Ikombe isyo ithi. Ikombe isyo ithi. Ambao tina nĩ wa maita cheers. Cheers. Ajamba ili ũkũna ngũkũ. Ate iya boende. Karibu sana. Mister Wise. Yes. Baundine. Ga. Nthĩnĩ wa Ngongongo Show. Ngũlye ngũlye ngũtavye. Ngũlye ngũlye ngũtavye. Episode nĩ 18. No mũnthĩ tĩ vaa Wafalme Entertainment. Karibuni sana. Tũneene naku. Ũtũtavye. Yo Wafalme mekaa ata? Na ĩndĩ nĩ kana twambĩĩe ĩndĩ show itũ, na ĩka tũlike mũtalatalanĩ wa show yitũ. Twenda tũmanye, o Mister Wise, nũ, etawa ata, aumĩte va? All right. Yes. Mister Wise nĩ Mũkamba. Asyaĩtwe ngalĩko sya Yatta, Kĩthimani. Kĩthimani. Na akaewa Yatta Kĩthimani, akasomewa Kĩthimani. Masyĩtwa ma Mister Wise, real, etawa Mũtũa Mwangi. Mũtũa Mwangi. Ĩĩ. Very good. Yes. Yes. Lakini yu Wise no ĩsyĩtwa, nĩ ĩsyĩtwa ya kuma tene yĩ kĩvandĩnĩ bado. Wana ndũnya ingone nesa. Yu nĩyo andũ mesĩ Wise, lakini yu yĩngĩ yĩkĩrĩtwe ĩsĩlo. Wenda kũmbĩa ĩ? Yeah. Wenda kũmbĩa ĩsyĩtwa yĩ Wise yĩ kĩvandĩnĩ? Ndũtũme mbesa we, ndũmĩe 5,000 vau simũ. Kweli nĩ Wafalme. 07. Ona ndũmbĩa ndũmĩe 50 bob, ũkonifirm. Weta currency no, ya ĩla. No, twaumie kũkwa 50. Ĩtũmie kũkwa 50. Ai. Yes. Iko tela twaĩ kũ, yani. Nĩw'o. Yes, Mister Wise. Yes. Nĩenda twambe ũnene o wathi. Ĩĩ. Wathi wa wambĩĩie ĩndĩĩ? Wathi nye nambĩĩte tene. Yes. Nambĩĩte tene myaka ta 10 mĩvĩtũku. Wow. Lakini yu ndyambĩĩa nye mwene kwina mbathi syakwa. Nakũnaa ngita na ngaina mbandinĩ ingĩ. Yes, na ya, nĩkwatya myaka 10 mĩvĩtũku. Myaka 10. Nambĩĩe yu kũkũna wathi, yes, kũkũna ngita, kwĩka ata, na kwina. Yes. Ne process ĩsu yĩthĩĩtwe yĩilyĩ ata mpaka wesa kũ-evolve, mpaka wesa ambĩĩsya kwina mbathi syaku? Ĩnakũnangie ngita, nakũnanga, nakũnanga na mbandi, na kĩtaa ũthi ngakũna mbandinĩ. Kwatya? Ngũnangĩte ona mbandi mbingĩ ndeweta. So, ĩvinda ĩsu. So, noka none ũndũ wa ngita ũte ũndika. Yes. Yani, ĩte my style. Yes. So, nĩnaumie Ilovi, na naĩ kũndũ kwĩtawa Mombasa. Na naĩ Mombasa nekala sehemu syĩtawa Ukunda. South Coast. South Coast. Yes. Nesa uma South Coast nathi Mtwapa. Yes. Nthĩ ya la. Nasyoka nauma kũu, nasyoka ĩngĩ Coast. I mean, South Coast. Yes. So kũu iko nambĩĩie yu ũvoa mbathi syakwa. Yes. Na nũndũ wa kwĩkalany'a na aini ma kũu South Coast, akina Mauzo tulikuwa nao huko. Hizo enzi sasa. So nikakuwa nataka na mimi nifanye muziki wangu, kwa sababu nilikuwa na feel niko na hiyo talent kutokana na venye nilikuwa naimba nini. Nakũnaa ngita mpaka andũ makwatĩka, ndwĩsĩ. Wakũnaa ngita solo kana rhythm? Solo. Watandĩka solo. Solo. Kwa solo yu. Lakini nona ite my style. Yes. So ĩla nambĩĩie kwina nĩnaendie kwa producer wĩtawa Wesonga Mbasi. Yes. Lakini naina wathi kũu nĩw'o ateũngũnĩa kĩla ngwĩw'a ndienda. Kĩla ũkwenda, yes. Na nang'ang'ana no ĩvinda ĩsu nang'ang'ana naĩ na biashara kũu. So nĩnesie ũthama kũu nooka Ilovi. Yu nooka Ilovi nĩkwatie nĩ 4 years. 4 years. Oh. Vo neethĩanie na mwini wĩtawa Kathekani. Kathekani Boys Band. Nĩmesĩ. Kathekani Boys Band nĩ mũtambo wa sana. Yes. Nĩwe wambetie yu kwa Bisengo. Producer Bisengo. Toby Bisengo. Toby Bisengo. Yes. Atakomana na Bisengo nĩw'o nambĩie nĩw'ie ũsu no angũnĩe kĩla ngwenda. Yes. Yes. Na nakũna wathi wainawa, "Vumilia mama, vumilia mpenzi, vumilia mama." Na neta kelĩtu ketawa Sasha kambini ya wasio, wethĩa nĩ ta collab. Yes. So, naina wathi ũsu, na twaendeea kuma vau. Yes. Mpaka ũmũnthĩ. Yes. Ĩĩ. Wathi, ve wathi wa, tũtaendee mũno, nenda wamba ũkũna, wamba ina wathi ũsu wa "Nĩkũlya kaswiti kakwa." Ũsu no ma latest. Nĩ ma latest. Nĩtesĩte ũng'ang'ana. Mũtang'ang'anĩte na kũnĩte mbathi syaĩ mbingĩ o vau. "Umeshaingiza kidole pabaya." Ũsu wawĩwie. Wawĩw'a. Ĩĩ. Ũsu no katĩ wa mbathi syakwa. Na Wa ũsu nĩ mũtindo wa Lingala Lingala, kana? Ĩĩ, ũsu namĩta Afrofusion. Afrofusion. Nĩneethiwe ndienda kwĩtha nĩ na style yakwa nyamũ. Yes. So, lakini yu no mix ya Lingala na style ya Uganda, kethĩa, yes, yendanĩtye. Ĩĩ. So, nĩnainie wathi ũsu na naina ũngĩ. Nĩnainie album. Actually, nainie album namba ũmita. Namba ũmita, wethĩa nĩnakwata ngo mbesa kidogo. Ĩvinda ĩsu CD nĩsyaendaa mũno. Kũu isu watesa ĩla manually, ĩla ũkaumya CD syaku, ũkathi soko ya Mũtwawa, ũkathi soko ya Ũkũndo, ũkathi wapi, ũtete CD. Yu nĩ Ilovi, vaa Ilovi. Oh, vaa Ilovi. Vaa Ilovi. Oh. 4 years ago, ti tene. Kũu wĩ Mombasa, kingĩ wakĩtaa ũkũnĩa bands? Aya, yu Mombasa, nauma Ilovi na yu Mombasa. Nĩnaekanie na ũvoo wa ngita na kyaũ, syĩndũ isu syonthe. Walika biashara. Nalika yu business. No mũnthĩ akili yakwa ĩthaa ya business. Yes. Ona ndikũna wathi nĩ business. Yes. Yes. Wathi wosaa ta biashara. Ndikũnaa kĩndũ kĩte na income. Yes. Yes. That is wrong to me. No mpaka kĩthaa na kĩndũ. No mpaka kĩthe na income. Nĩw'o. Ndũkĩkũna ũkĩtuma. Hapana. Woka Ilovi. Noka Ilovi. Nethĩana na Bisengo. Yes. Twakũna wathi ũsu, nakũna ũngĩ, nakũna, na nĩyo nakũnia album. Nakũna album ĩsu namĩta. Yeah. Namĩthoosya. Yu watesa mbesa. Kũu Ilovi. Ũtee wa andũ. Kũu Ilovi, kũu Ilovi. Yes. Yeah. So, ngai Masakũ, ngata CD, ngai Kitui, ngata CD. Ĩu ngĩsyoka kwĩthĩa nĩona kaindo. Ĩnoka nakũna wathi ũngĩ waetwa Mama. I love you, mami, nue wandetie ino dunia. Yeah, I think naumanyia na wathi ũsu. Wamanyia no ũsu ĩla nawinie yu wethĩa nĩwekala. Yes. Nĩwashika. Mami. Mami, I love you. Iso last week. Yes. This Saturday. Yes. Ĩvĩtie yu. Ti kũndũ kwĩtawa Katangi. Katangi. Wathi ũsu nĩnawinie vandũ andũ maia family. Wasya kĩla nĩ postĩte ũmũnthĩ YouTube. Actually, navonie. Navonie. Jamaa unaikĩte ngũa sya, nĩ blue kana? Sya blue. Family nzima maia kabisa, maia. Nĩ wendo wa mũsyai woo. So, yes. Nona, nĩw'a na encourage ka sana. Nĩtakwĩsa ina wathi ũngĩ ta ũsu. Ĩĩ, na ina wathi ũsu wa mama. Yes. Na ina wathi ũsu wa mama, nĩna struggle sana kuma vau. Na wethĩa ĩvinda nĩyetha yĩ yũmũ kumana na ukosefu wa show, nĩnethĩwe ndienda mbĩa. Kũu twasye, tũkae ngũtile short. Tia wathi ũsu ndwavumĩte, ti w'o wavumĩte kĩmũvuko kwaku. Aye, yu wathi ũsu ĩla wavumie. Kwanza, yu ũvumĩte ũna ina situation ya mbũmũ sana. Ĩĩ. Mbũmũ sana, ũvumĩte ũthaũkĩtwe kĩla vandũ, ona ndyaĩ na kĩndũ. Ndyaĩ na kĩndũ kabisa. Na wathi ũkũnĩlwa kĩla vandũ. Ĩĩ. No, mami, ĩĩ. Ĩĩ. Ngathi kũlũ, ngathi, kwanza nesĩla Pipeline, ngew'a ta nĩya. Wathi ũsu ũthaũkĩtwe na naisya nĩ CD piracy, ĩnĩwetetwe, kuna nye ndina kĩndũ. Oh. Na mwana ũsu, kwanza ve ngumbuka, pe mwana, naendie namwĩa, "Wĩsĩ wathi ũthaũkĩte vani wako?" Ĩĩ. Kwanza mwana ũsu ambao nitishia sana. Ambĩa kwanza nĩenda ũmwonie yu nĩwaĩlĩte ũndĩvaa kyaũ nini. Na no nĩsĩlaa ovu ngamwona vau. No, ndũnesa ũmũgusa. Ne inye nendaa kwanza ambe ũmwe kĩndũ kitu kidogo nũndũ wa, no ngwatye. Ĩĩ. Yu wathi ũsu ũvumĩte na ina situation ya mbũmũ sana. Yes. In fact, nathũkũmie mpaka mjengo wathi ũsu ũvumĩte. Wathi ũsu ũvumĩte. Paya tasia. Waiũkĩlya ndui. Ĩĩ, nathũkũma kwanza pyũ. Nĩkwate mbesa nĩva nyũmba nĩnĩa. Na wathi ũvumĩte kũ? Ũvumĩte kĩla vandũ. Lakini Ngai nĩ mũnene, yes, nesa kũfanikiwa nzĩa ĩmwe kana ilĩ. Wathi ũsu kwanza, yu katĩ wa mbathi syakwa ila syĩ vaa Skiza, mbesa mbingĩ nũsu. Nũndũ nayo Skiza nĩnamĩpushie sana. Yes. Sana, sana. Nĩwĩvaa mbesa ũkethĩa at least. Yes. Kwoou, ti atĩ, as in, mũsyaĩĩsya ndakethe na ĩla dhana, kana ĩla fikira ya nakũna wathi wa hit, mbesa ithaa ilikĩte kũlika. Vaithaa vaingĩ. Vaithaa vaingĩ. It takes a lot. Kũvuma ĩ, kũvuma ti kwa mbesa. Nĩw'o. The problem is how you can turn that talent to be money. To be money. You know? Hiyo ndio inakuanga changamoto kwa msanii. Kwĩsa ũkwata that secret, yes, ku make talent isu itwĩke mbesa. You have to sweat, my friend. Yes. You have to sweat. Yeah. Nũndũ nĩna struggle sana wathi ũsu ũvumĩte, neka syĩndũ mbingĩ, ona navingiwa nyũmba. Wathi ũvumĩte. Na nĩendee na manya, ngesĩla, mbona wewe Mister Wise? Ngai na vandũ ũkethĩa. Kwanza ngumbuka, ndisi nĩ mwaka ũyũ twĩkĩla mwaka wĩ vandũ naendie. Wethĩa andũ membĩtĩtye mbesa, nakwa saa isu ndikie. Ĩngĩ we maunya mbesa, mami, kũna kĩla vandũ. Ona sati, nĩ uo vaa ya mũtumba ngamĩtuma nesa na ngamĩkũna vasi nesa. Ũkethĩa wa mĩsisyo ũyona ĩ, lakini nĩ ya mbao. Ũngwatie nthĩ. Ĩ. Ĩ ya white. Nĩng'arĩte sana, lakini yu. Wathi ũtewete kĩndũ. Ĩ, ũtewete kĩndũ. Yes. Ĩ. Na ndwakw'a ngoo. Ndyakw'a ngoo. Ĩ. Ndyakw'a ngoo. Yes. Nekya kw'oko, nekya kw'oko, noka neya visengo. Yu. Actually, twaumĩte kyathĩnĩ kyaĩ kya Katangi. Yes. We eta MC. Yes. Ũkũnaa syathĩ sya MC. So, namũtwaĩte kũ? Kũu taitakũna kyathĩ na tasyoka. Yu tasyoka ĩ, noosa ngita. Nakũna feeling isu nakũna. Nakũnie na feelings ya mbingĩ mũno. Nĩkũlya kaswiti kakwa, mwaenda mũingo mama. Kũwolilwe nĩ nye ngombo, na wambĩte wĩthino koka ati. Nakwetelile, nakwetelile, nakwetelile kaswiti kakwa. Nakwetelile na ndyakwona, nakwetelile mpaka ngasanĩw'a. Bizengo ĩ. Osa simũ yake ani record. Kĩu ngũnĩte yu ani record na simũ. Kũu no kĩndũ kya happening wakũna studio. Ĩĩ, ndwĩthukĩĩsye andũ vailye. Yes. So, ĩla wamba ũnĩrekodĩie, na noose ka video nekĩa status. Ũngwatya? Andũ moosa ka video kuma akashare. Masya wathi ũsu nĩ wa, wathi ũsu ũĩva, wathi ũsu ndwĩkwe. Ũngwatya? Na wathi ũsu nethĩte ndienda kũũrecord ta 2 years ago, nĩkenda yu nĩ before you go, before you no go record. Kũna, ĩĩ. Lakini Bizengo kambĩa, yo feeling ya reggae, wĩsĩ no ngwatya, wela kũnĩshauri ta producer, no ngwatya. Lakini namwĩa katũkũne wathi ũsu. Atakũna wathi. Kwanza nĩkumbuka na ndisi, ĩvinda ĩsu ndisi nekiara na nakwata mbesa kidogo, noka nakũna wathi ũsu. Ĩla nakũnie wathi ũsu ndyakoma. Ĩ audio ndyakoma yu. Ndiseũvya lyrics. Nũndũ ndyaĩ na mbesa ngũna video. Mĩseũvya yu lyric, lyric video. Ĩĩ. Twaseũvya na neekĩa YouTube. Na keve mwana ũngĩ ndisi etawa, nĩ wa, ethaa Dubai. Aseũvya cartoon fulani. We aseũvasya tũtuni. So aseũvya cartoon kasya, "I miss you baby, where are you?" Kendũ kũ kashewa. Wathi washewa. Wathi watamba. Ĩ, na yu nesa ũkaumya video. In fact, ona yu ndiũkaumya video ĩsu yu, maũndũ maĩ momũ sana. Ndiũkaumya video ĩsu yu, ya kaswiti kakwa. Ai. Maũndũ maĩ metu. Ndũkakengwe nĩ mũndũ aĩ, no wĩtha ũĩsĩkie na kwĩtha na mbesa. Yes. Aĩ ũvumĩte kĩla vandũ, ũthaũkĩte kĩla vandũ, wĩna mbesa. Yes. Ũyumya va? Kwani nguma ko mbesa? Nĩw'o. Nguma ti mbesa. Nguma ti mbesa. Kĩla kyendaa nĩ ũkamũtha na ũĩ wa kũ make nguma isu sitw'ĩke mbesa. Talent ĩsu wĩnayo ĩtw'ĩke mbesa. Na ũsu nĩ mũtiani mũnene sana wa aini, wĩthaa na aini. Nĩ changamoto, kĩla kĩnene sana mwininĩ, kũ turn talent ĩtw'ĩke mbesa. We! Uta sweat. Una sweat sana. Ona saa ingĩ wĩkĩtasya kana wasema tatu nzioke Mwala. Ĩ, ĩ, nĩ mbona, maũndũ matie thĩna. Mbona ve mwini tũnamũtũngie mũsyĩ? Kuma mũsyĩ, tamũtũnga Ilovi. Ĩ. Mwini ũmwĩsĩ, ĩ, tamũtũnga Ilovi. Ĩ. Ĩ, at least ũmũsupport. Nĩw'o. Lakini ndi ũtaia nĩ wĩva. Aye, ĩ, ndũkandavye. Ĩ, no ngwate. Ĩ. Tamũtũnga kyaũ? Ilovi. Ilovi. Ĩ. Ilovi yĩ mia yĩte na kĩndũ. Nongwatya, tũsapotiane, tũmũkĩlye o kidogo. Very true. Nongwatya. Ĩĩ. So, nakũna wathi wa kaswiti kakwa, kyaũ, na struggle sana. We wathi ũsu nĩw'o wokie ũmbũkĩlangya kidogo, wethĩa yu no tũkũne show. Ĩsĩ no navangĩthya o event nye ta mwini, na ngeta aini angĩ, tũkakwata o mbesa, o. Yu wethĩa ĩ nĩngwĩkĩa vitii ngalĩko ĩsu ya eventinĩ, kyaũ, tũkavangĩthya. Yu corona nayo yoka yĩkata. Yatandĩka kĩla kĩndũ. Yalika. Ĩ. Atio vasongetwe. Wa. Ĩ. Tio twĩyũmĩanĩsye na corona. Yes. Na yu ngũkũlya ĩ. Process ya ũtungi waku ĩatĩĩaa kyaũ, kana kyaũ kĩ inspire ũtungi waku katika usanii, katika wini? Ũtungi wakwa ĩ. Tene nĩnasie, no nĩnethaa na, nainaa na ma feeling. Na ona ũmũnthĩ nĩndũmĩaa feelings. You know, neta wathi ũsu wa mom. In fact, my mom andiie nyie nĩ kana kanini. Pole. Kanini. Wendo ũsu wa mom ndiawona. Ndiawona. So, ona yu wathi ndyĩsĩ waumie va, nũndũ ndyaĩ na mom ndonya ũmwonia wendo wĩva. Ũsu. Ongwatya? My mom andiie nĩ kana kanini, nũndũ ona ndesiona visa, ndesiona visa wake ndilikanaa ũndũ wailye. Serious? Tondũ kũmaanisha naĩ kana kanini. Nũndũ natiwe na auntie, sister wake yu. Kwoou naĩ kana kanini kĩwango kya nĩwambongasya na kana kake. Kwoou naĩ kana kanini, nũngwatya, naĩ kana kanini, kwĩ kana kanini vyũ. So, ndyaĩthwa na wendo ũsu. From there, nĩ kuma nĩ kana kau kanini, nĩ mateso natesekie. Natesekie ĩvinda yĩasa mũno, pa sukulunĩ, nini, nini, mpaka nĩ ndyaona wendo wa asyai makwa. Ndyaĩthwa na wendo wa asyai makwa, ndyawona. So, wathi ũsu yu, ta yu ũsu wa mama, ndisĩ waumie va. Ũu wakĩtie kũka. Ongwatya? Wathi nĩũka, ndisĩ kana wĩsĩ. Wathi nĩũka, yu ũsu wakĩtie kũka. Ĩ, nambĩĩa kwina, "I love you mami, nũwe wandetie ĩno dunia." Onetha ndevo, lakini etha ndyakwata wendo ũsu, lakini nĩngũshukuru nĩkwatha. Kyaũ, ongwatya? Nĩkwetha wĩvo, aĩvo nĩ Ĩ, ĩ. So that feeling ĩkatuma ũkwatwa kyaũ, wathi. Wathi ũngĩ ta kaswiti kakwa nũtonya kũka nĩ kĩndũ kyethĩiwe. Wathi ũngĩ nainĩte we ĩkanda. Nĩũkũlya ũsu, Ĩkanda. Ũsu wa, tũtamũie ĩkanda, kaswiti kau ĩ. Ĩ. Nĩ mũndũ waendie US olwa nue? Yeah, that is a true story. Ĩndĩ maybe nĩvĩtasya. Ndũkandilikany'e kwanza ndikaye. Yasyoka New York. Yeah? Yasya ndĩsyoka Nairobi. Mama. Ai, maybe mũvĩtasya. Nĩvĩtasya. Ĩ? Nenda ũkwĩa ĩ. Ũkandilikany'e nĩ ngũĩa. Mbona wona naĩ ava wambĩĩa ũngiakisya nasyo ithelelo. Amesya eta itissue. Eta itambaa. Ĩ? Yes. It's a true story. Mara maingĩ nĩwĩthĩaa nũtonya kwina through experience, through feelings, Yes. through kĩla kĩ ngoonĩ, Yes. through syĩndũ wesĩile. Lakini yu nĩnĩkanasya mũno nyie mwene. Ndikaine my life. Ve wathi ninĩte wĩtawa Forgotten Child. Forgotten Child. Forgotten Child. Yes. You, that is my true story now. Nakĩtie, nĩnaemwa nĩ kũ shoot, nũndũ wa nĩw'aa thĩna kũ act. Nũndũ nĩonaa my life. Nongwatya? Yes. Na wethukĩĩsya nĩw'aa, yani, isu nĩ feeling yu, na maisha mawa, kĩla yu nesĩile. Ko nawinie kuma ngoonĩ nthĩnĩ, yani. Yu unless nĩ perform. Lakini nĩta ngwĩsa ũ shoot, nĩla ngwĩsa ĩtha nĩna, netha nĩ strong. Yes. Ngwĩsa ũ shoot. But, nĩkũeleetye kyaũ, nĩkũeleetye vala wathi inspiration syoka. Ndonya ina kuhusu kĩndũ kyeethĩiwe, kĩndũ kĩtevo. Yes, yu ta Kaswiti nainĩte kĩndũ kyeethĩiwe. Nĩ kĩndũ kyeethĩiwe na kyathela. Yes. Ĩ, Kaswiti kayĩo kũũya. Na kũkĩ oku mũingo ko. Kaina ĩso syo. Kaka yela wa. Lakini katonya ĩsa oka. Yes. Oka ngamũtavya. Ngamwĩta tũshereke. Lakini kaikoke rola wa nani, Fresh Limavuri, ũla wokie na mindo. Ngekala, nĩ futi ine mũja. Ombĩte kaye tũinjekeia ye. Ndũkayoka. Andũ ane makuĩte. Tuone. Akangia kwete ya guoko. Wewe. Yuzi babu ye kono yithaa ye times two. Ay, ay, ay. Mwana nĩ ũvakuĩa. Nĩ ũvaveindĩa. Nĩ ũvaveindĩa. Nĩ ũvaveindĩa. Wewe mwini ũmwe, we Mister Wise, ũla winie Kaswiti, nĩ waveindĩa airport. Nĩ Kaswiti kesie ũsyoka. We. Wa, enye nĩ safari. Yes. Na woka wetha wĩ active mũno side ya politics. Ndiese kana wĩ politician. But nĩneewie mũyo no nĩ wa embrace wave ĩsu ya politics na wambĩa ndũkũnaa kĩndũ kĩte ũweti. Waitũnga ta mbesa. Na waina mbathi. Syĩna political alignment. Experience ĩsu ĩthĩte yĩilye ata? Ĩkwĩkĩte ata mũsanii? Anamba kũtũnga vau vanini. Yes. Nini, ũsĩ nĩninĩte o mbathi mbingĩ na ndaĩsa syĩkya nĩkĩtaa kũitũmĩa o pengine mwanasiasa. Ũla ũmwine wathi. Yu ta Songo. Songo nye nĩnĩmũtambũĩte nũndũ wa meko make maseo. Make maseo. Kwa ti ũvoo, ti about politics. Yes. It's about being good to your people. Ongwatya? Yes. Songo, maũndũ ala waaĩka Songo mũndũnĩ wa kawaida nĩ maingĩ, andũ mene na meva. Ongwatya? Makakũsĩĩa. Makakũsĩĩa. Ve wathi ũngĩ nĩnĩte waĩ, "We all need each other. We need each other to build a better country." Yeah. Wewe wathi ũsu? Reggae. Reggae. Ũsu nawo nenda, no ngwenda kwĩsa kũũlekya, but nĩsĩ wendaa ũlekya wathi in case of kwĩna something. Yeah. So, wĩ ngũlĩtye ũvoo wa pa siasa. Nye ndiendaa ũsupport siasa mũno. But ona kayeye akeka nesa, kĩko ngona kĩndũ kĩmbone, wona nakwina. Ĩ, ũkona nakwina kabisa, ngasya kayeye uko sawa, nini na nini, ngakwina wathi. Nũndũ sisi ndio kioo cha jamii zetu. Nongwatya? Yeah. Sisi wasanii. Yes. Nithyĩ twonasya andũ mũndũ ũũ nĩ mũseo. Twaĩlĩte kwĩkalo, twaĩlĩte kwĩka kama yani, kielelezo cha jamii. Yes. Nongwatya? Yeah. So, mwanasiasa yo wonthe na aina. No ninĩte mpaka Songo. Twakũnĩte collab nĩ na Bisengo. Twinĩte Songo. Yes. So, nĩ wesa kuona mwanasiasa nye naina. Ũndũ we, wĩsĩ we ndwĩsa ũtw'ĩka mũseo kwa andũ ala angĩ. Nĩw'o. So, ona mwanasiasa ũyũ ndesa ũtw'ĩka endwa nĩ kĩla mũndũ. Nĩ kĩla mũndũ. No nĩ njaribia kũpinga ũndũ ũsu wa kĩsiasa. Yes. Kwoou ndina wathi, ndina wathi ta mwini, nini ya mũndũ ũsu kũlingana na ũseo ũla nonete kwake. Nongwatya? Yes. Na kwony'a jamii yakwa kana mũndũ ũũ nĩwĩkĩte na nona nĩ ũseo wake nũ. Yes. Ũmwende kana mũmwenda. It's okay. It's up to you. Yes. Yeah. Na ũndũ ũsu ũkũkyangĩte ata kwa safari yaku ya ũsanii ta wĩ mũndũ? Kĩndũ kya mbee, we ota Kayeye, ndikwina wathi, nĩnengana mfano, no tuwe tũnena. We ta Kayeye, ndiso kwina wathi mũseo. No yema ku appreciate. Nĩw'o. Wema ku appreciate, na kuona Ngai ndae ũkũnonzũma. Ĩĩ. Ngwatya. Alafu no syĩndũ imwe nĩsyĩthaa syĩ connected na Ngai. Yes. Nĩkwĩtha ũndũ ona mwini ayĩka kĩndũ, especially mwini ũvoyaa, kana o mũndũ yoyote. Syĩndũ imwe syĩtawe, ũnengawa direction nĩ Ngai. Nzĩa ĩno nĩ nzeo. Nzĩa ĩno nĩ nthũku. Ĩsĩla vaa. Wesĩla vaa ũithi ũikomana na maũseo. Nĩw'o. Ĩĩ. Na maikwĩkalya ũndũ ũilyĩ. Ĩĩ. Nĩona ata yoka ĩ nzeo. Nũndũ wa mũvothi ũla ũkwatĩte kuma kwa direct nzĩa ĩsu waatĩĩie nzeo. Ĩĩ, yu o tondũ waiw'a na kũya waina mũndũ, Yes. ndaema kũ appreciate. Very true. Unless ĩwe mũndũ ũte ngoo ya ũmũndũ. Kwoou nye nĩ vaa kwa Farm Entertainment nye navona nye. No, no, no. Ona wallet wĩ vaa wĩ mũthei. Ingĩ na ĩ mũvothi nĩ sina vuo, ingĩ ngewa ĩngũsiwa kũu nza ĩ. Wĩwie sieva. Ingĩ nĩwa nũnengiwe milioni 5 ĩ Ruto. Honorable Ruto. 5 million. Vice President nũkũtandĩkie mũvothi. Why? Ayo monthe, thank you God. Kwa tũtavye ngewa isu syaku. Wĩ 5 million, no ngwĩw'a andũ maiw'a. No nĩneewie ngewa isu. Ona kũkiti omĩw'a. Nĩnasyĩwie, lakini ndwĩsĩ nakita kwasya nasya, mũndũ ndaema kũ appreciate. Onetha onengwa silingi 2 kana 500. Yes. O ũndũ wa appreciate. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wa appreciate. Nĩ ndiasya nĩnanengiwe 5 million kana nĩlee. Ndiĩtĩkĩla kana nĩlee, lakini twĩ o vau o. Yes. Twĩipambana na hali ya corona. Hustler, we kwanza no support ĩte hustler, kana wĩkalĩka wĩva? Andũ kambo, nitakuwa hii politics. Tavave hii milioni 5, wĩvo ngwenda mũno. Wenda vava milioni. Ai, wĩvo ngwenda mũno. Kwa mbokunda, kwa mbokunda. Ũndũ yu ũmũnthĩ. Ko. Kĩũnywa nũkĩmanyie kyaũ? Nena kiti ona ikombe sya wafalme. Asya kĩla kĩkĩtwe vu ĩ. Ũndũ nĩona ũinywa ndiĩsa ũkw'a ũinywa na ĩngĩ tũnywa ĩmwe. Wanywa kaĩ, ĩĩ, nĩ kaindo kaseo wĩw'aa nesa, wĩw'aa mwĩĩ walekany'a, nĩ kaindo kaĩsawa na afalme. Asante. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, yu nyama yu ngalĩ yakwa nĩmĩkũna full tank. Na hata usikuwe na wasiwasi. So long as tuko kwa wafalme, yes, uko nyumbani. Yes. Tukeende kwa Wafalme Entertainment. Yeah. A very brilliant idea. Thank you. Na sisi uniona I see greatness. Yeah. And kĩndũ ndonya kũtavya you are going far. With that mentality uko nayo. Thank you. Ndia ndiko na intro ya show na isie, ona Biblia nĩ yawetie, nĩwetete kasya, ĩvinda yĩkavika, imwana iketha na vision, iketha na dreams. Ĩyĩ ĩvinda nĩyo yĩyĩ. Yeah. Nũndũ actually, waisya syĩndũ mbingĩ, exploits mbingĩ syĩkwa vaa nthĩ yitũ ya Kenya na beyond, syĩkwa na andũ nyanya. Akili itanamba ũtũmĩka mũno, akili nthangaau. Yeah. Yu tũsyokete vaa kwa Wafalme Entertainment. Tinene ĩ Wafalme. Yes. Basically, Wafalme, kwa ũtavya Wafalme Entertainment mekaa ata? Wafalme Entertainment nĩ studio, nĩ idea yo kwanza, yo kĩndũ kya mbee. Yes. Namba kũtũnga vau, nĩ idea yatwĩte mũtwe. Nĩ kwĩthwa nyie kĩndũ kya mbee nyie nĩ actor. Okay. Nyie mwene nĩ actor. Yes. Ve movie ĩmwe naactĩte nĩ Mombasa. Isu nĩngũlwa nĩ ĩsyĩtwa, but yĩvo, kali sana. Isu nĩ ya tũipambana na maũndũ ku Mombasa. Na nĩnĩthaa nĩ na vision ĩsu ya kwĩsa kwenda industry yitũ vaa Kenya yĩsa kwĩtha yĩtonya kũfaidi nesa vyũ, yes, mũika witũ. Ũngwatya? Yes. Nakyo nendie nĩseũvye Wafalme Entertainment studio ĩtonya kũtethya mũika. Ũngwatya? Studio ĩtonya kũtethya talents sika grow. Kwa mfano, studio ĩno oyu yĩna etu elĩ. Na atatũ. Onthe tũmalikĩtye nthĩnĩ wa movie. Ve project twĩ nayo ya movie nzeo sana. So, asu twenda na andũ matesĩkĩe. So, twambe mamake mamanyĩke. Ngwatya? Wĩthĩe studio ĩno yĩ na andũ famous tayari me under Wafalme Entertainment. So, talent isu, mũndũ ũsu ena talent na ndanesi atonya myumĩlĩlya va. Yes. Nongwatya? Lakini yu e under studio ĩtonya mũ sponsor kĩla kĩndũ, ĩtonya mũngamĩa kĩla kĩndũ, na ĩkamũmanthĩa wĩa, akakwata job through studio. Nongwatya? Yes. Mũndũ ũsu nũnatetheka kana nũnatetheka? Wafalme Entertainment yĩna syĩndũ mbingĩ katĩ, kando na maũndũ ma movies, ĩna sehemu sya video shooting, photo shooting, kama hii sehemu hii inatumikanga sana. Kuna ile, yani set yoyote wewe unataka, yani set yoyote wewe unataka kuitumia, unataka kuifanya, idea yoyote. Yaani ukileta song yako hapa tunaweza kuifanyia majambos. Ukaiangalia hivi unaona, ukaona, "Hey, Utofauti mkubwa sana. Kĩndũ kya mbee, ndineenea ũvoo wa video sya aini maitũ ma Ũkamba. Syĩthĩĩtwe syĩ down walinganisha na kabila ingĩ. Yes. Ũkwona andũ mai improve, maikũna syĩndũ nzeo, lakini ũisya Ũkamba witũ wĩna mũndũ ainĩte nesa vaya studio, nũndũ producer nĩmathũkũmaa nesa. Producer maitũ nĩmathũkũmaa nesa Ũkamba. Yes. Lakini yu vaa videonĩ, nĩvo mwini ethĩa itũvalũkĩthya vaa. Nĩkĩ? Nũndũ ndena studio ĩtonya ũngamĩa video ĩsu ĩketha yĩ nzeo na andũ mena experience ya video. Yes. Nũngwatya? Yes. Aya, so isu nĩ idea kadhaa ngũtavĩtye. Vena ũvoo wa sound hire, ũyenda sound ũkomboe wĩna kyathĩ kyaku. Na twenda sound wĩse kwĩthĩa Ũkamba twĩna sound ĩtonya ũngama kĩwanza. Ũkethĩa kĩwanza kĩu kĩusũĩte sound ya wafalme. Ĩĩ, ene syĩndũ sya mũthemba ũsu. Oneka na politician bwana. Ekana na ũvoo wa talent sitũ wĩse wĩthĩa ona ithyĩ twĩna events sitũ twĩtũmĩa sound sitũ twĩ ũkombo. Nũngwatya? Wafalme Entertainment nĩ ũkũkusĩsya mwini kuma nthĩ sya nza. Nũngwatya? Yes. Ĩkamwĩva, ĩkamũvulany'a na talent sitũ. Nũngwatya? Yes. Tũkosa kĩwanza kĩnene ta kya Masakũ, tũkagrow syana sya Masakũ, talent ila syĩ Masakũ. Nũngwatya? Ũkenda ũkethĩa ona itũ nĩtwaumaalũkya kyaũ? Talent sitũ outside. Nũngwatya? Yes. Ũndũ wa aini ma twasye ta Tanzania, Uganda, mokaa makaperform kũu, makauma kũu na mbesa mbingĩ. Nũngwatya? Naitũ wĩse kwĩthĩa ona mbathi sitũ nĩsyĩsĩkĩe va. Ĩthĩa no nĩ matwa, no ti matwa. Nĩ matwae kũu. Makaperform, makasyoka mesa. Ĩĩ, maũngamĩwe nĩ studio. Wĩse yu wĩ weka, ĩ. Wĩ weka ndũtonya. Ndũtonya. Lakini wĩ na andũ maũkavĩte, ndũ ũndũ ũteka. You can go. Nũngwatya? Yeah. Yeah. So, hiyo ndio Wafalme Entertainment. Wafalme Entertainment nĩ kĩndũ kĩnene kĩendee na ũgrow. Twĩsa ĩtha pengine, twĩsa ĩtha o twendee twĩthe na TV, kwĩtwa Wafalme TV, na syĩndũ siendanĩtye ũu. Yes. Ĩĩ. Yu vau ve ndetete kwa ĩkũlyo yĩĩ yĩngĩ. Yeah. Nĩ mĩvango yĩva wĩ nayo ya ũnĩ na kũendee about Wafalme Entertainment? Wafalme Entertainment, idea yayo, God willing, corona yathela, tũketha tũtonya kũkũna, kwa mfano, show isu nene. Tũkosa kĩwanza, tũkakũna, tũkavangĩthya event nene sana. Tũkosa talents sitũ sya Ũkamba. Tũkamashauri, tũkamanenga ideas, tũkama support. Ũngwatya? Yes. Kwa mfano, nosete mwini ta, twosete mwini ta mũndũ ta Chameleone, ũnengwa mfano. Chameleone kana o Diamond, atwĩe enda million sya nũndũ mũno, studio nĩ ya mũnenga. Na tũyosa mwini witũ wa vaa Ũkamba, twasyo ta ala anene mevu Ũkamba, kana o ala anini. Tũimavulany'a show nĩ ĩsu. Ũngwatya? Mayũka maikũna show ĩsu. Mwini ũsu namanyĩkana kana ndeũmanyĩka? Nĩwamanyĩka. Nĩ wa grow kana ndana? Nĩ wa grow. Aya. Twenda wĩse kwĩthĩa studio ĩno yĩna talent syumĩte Ũkamba. Studio ĩno no ĩthi ĩkosa project. Na tũyosa actor mũnene, pengine kuma Tanzania kana o vaa Kenya. Ve vaa Kenya ve na ma actor na ma actress maingĩ. Tũnomosa tũkamaiva maka act na ta actors maitũ. Maitũ, yeah. Maitũ makamanyĩka. Yeah. Nĩ kana mamanyĩka ũkethĩa yu twĩ mbee. Na mo maitũ mamanyĩka wĩthĩe yu no tũmamanthĩe job sya ta kũ advertise syĩndũ. Yeah. Mũndũ ũsu aketha e wĩanĩ. Ũngwatya? Yeah. Ĩ. Na syĩndũ mbingĩ sana, mbingĩ vyũ. Ona yu tũisokomania, yu tũkakoweta syonthe. Nĩ mbingĩ. Very true. At least, naisya nĩngwona mbee ve kyeni. Ve kyeni. Ndĩ na andũ tenyu. Ĩĩ. Andũ at least meũjali andũ ala angĩ. Andũ ala angĩ, ĩĩ. Twĩawa we grow by growing others. Ĩĩ. Tiw'o? Na yu tũendee nĩenda ũtũtavye, nũndũ kwa kĩla venture, kana kwa kĩla safari ya biasala, kana usanii, kana anything, nĩvethaa na challenges kana maũũ ala mũndũ ũkomanaa namo. Kwa savalĩ ĩno yaku ya usanii, Wafalme Entertainment, nini, nĩ challenges syĩva kana maũũ meva vala wasya ũkomanĩte namo na ũdiliana namo ata? Challenges ila nĩthaa nasyo upande wakwa yu nyie mwene binafsi, kana na Wafalme, ũsĩ Wafalme Entertainment yĩ na andũ aingĩ mevu nthĩnĩ. Yes. Nyie ta mũndũ, nĩthaa ona challenges sya ũtonya kũnwa wathi, ũkethĩa wathi ũsu ndũnathaũkwa vaaya kwitũ Ũkamba. Challenge number one. Ũkethĩa, na nyie ndikĩaa weta. In fact, nĩngũnaa mũndũ. Tondũ ma presenters maitũ maingĩ ma Ũkamba. Ve ala aseo, lakini aingĩ ma Ũkamba methaa mayenda umye mbesa kenda mathaũke wathi. That is wrong. Very wrong. Very wrong. Nũngwatya? Ata twasisya Ũkamba, twĩna TV syana, twĩna TV itatũ. Nĩ itatũ kana nĩ ilĩ? Ilĩ. Nĩ itatũ. Nĩ itatũ. TV isu syĩ itatũ. Sawa, nithaũkaa mbathi, ikathaũka ũndũ ithaũkaa. Lakini ve syĩndũ ila wĩthĩaa mũndũ ũsu kitambo wathi wake ũthaũka vau, kana redionĩ, mũndũ ũsu ang'ang'anie, ang'ang'ana, ang'ang'ana. But yu twaekie ũtinda tũnũanĩtye na ma presenter. Wothaũka, waema ũthaũka. Wathi wĩ YouTube, ma fans mesisya vau, meloele vau. Lakini yu twĩ challenge number one. Keka nĩmathaũkaa mbathi sya aini maitũ ũndũ mathaũkaa mbathi syoo. Twĩtha twĩ vaasa mũno. Very true. Na kĩndũ kĩngĩ nyie kĩmbĩkaa woo ta Mũkamba. Kwatata sia Mũkũyũ aendaa vaaya kwitũ Ũkamba, akosa mavuloti, akamaany'a, akamatilangany'a kwitũ, na imaete TV-nĩ syoo. Na ayi advertise vuloti isu, vuloti isu, na ayũkotea o Mũkamba. Aiseũvya mbesa mbingĩ nzeo sana. Atilangĩile o kũu. Ĩĩ, atilangĩile vaya kwitũ. Aukotea o Mũkamba mbesa mbingĩ na ũi, ana Mũkamba ũla emũteete ngili 300. Eka katha. Na ũkotilanga nĩ mavuloti, mavuloti, aiteea Mũkamba bado mbesa mbingĩ mũno. Kĩndũ kyu kĩnambĩkie woo sana. New'a woo mwingĩ mũno. Na nona Akamba me ĩtina sana, mate ũthink. Yani, mailekya mali itũ oou mana. Ikathimana. Kĩtumbo, kĩtawa kũthi kĩtumbo. Kũthi kĩtumbo. Paya TV ino, waona TV isu si advertise syĩndũ sya mũthemba ũsu. We yu waile, we ndũndilea na mavuloti. Ve vuloti wendaa ũndee. Kyongoza ũkũmantha, no mantha. Ngũte. Isu nĩ biashara nzeo. Yes. Yu ta mũika, ndaile ũsũanĩa syĩndũ isu. Twaisya, mali itũ Ũkamba yĩimana nĩkĩ? Yaĩ, andũ aa me vaa nĩmo metha mayananga mali yitũ tũkamba ũmanya ta aini kana mũika. Na nĩ ithyĩ ti andũ angĩ, nũndũ ithyĩ ta aini na comedian ta Kaye, tũtesi ũneena tũkatavya andũ aya maitũ vaya mũsyĩ na mũika. Mali yitũ nĩkwaa. Nĩw'o. Na syana sitũ nĩsyo sikakosa vandũ. Nũngwatya? Nĩw'o. Na syana sitũ nĩsyo ikateseka, ti syana sya andũ angĩ. Aa makũie nĩmaendete. Nithyĩ tũtiĩtwe vau. Nĩw'o. Ĩĩ. Twaĩlĩte ũsũvĩa. Twaĩlĩte ũneena na andũ maitũ. Actually, twĩenda ũvangĩthya mũkutano wa aini onthe Ũkamba. Kĩndũ kya mbee tũketha tũineenea ũvoo wa talents sitũ Ũkamba. Ũndũ mwini waĩlĩte kwĩka akakwata mbesa. Ũndũ mwini waĩlĩte kwĩka akakũna wĩa mũseo. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩmakĩaa ũrisk. Nũngwatya? Nĩmakĩaa ũrisk. Nĩyosa mbesa ii ngili syakwa 100 nĩkĩe wathinĩ ũyũ sio. Aithi ayosa ngili 10. Ayũka ayĩsũva mũndũ wĩtawa vaya producer amũshutĩe wathi. Aimũshutĩa wathi vaya kĩthekanĩ. O wĩanĩe budget. Ĩĩ, ĩsu ya wĩanĩe budget. Na mũndũ ũsu nde makosa. Nĩ kũlingana na kyaũ kĩla ũnengiwe. Ĩĩ. So mũndũ aĩlĩte kwĩtha kũamua. Wamua ĩno nĩyo talent yaku. Tondũ Kaye umĩte mbali, we ngwĩsĩ. Vala umĩte mbali sana. Amboti ni kwanza. Ei, mwa umĩte mbali sana. Yes. Yes. So, tũnini kũkĩlya. Nĩw'o. Mũika witũ Ũkamba. Nĩw'o. Nyie ndi nguma mũno, ndĩsĩkĩe sana. Ĩĩ. Lakini nĩnĩsĩ no nĩsenzye syĩndũ mbingĩ. Very true. Ũkamba. Very true. Ĩĩ. Nũndũ nĩvitie. Nesa kwamua kwĩka syĩndũ. Ĩĩ. Nĩnĩsĩ. Na yu nĩna mũndũ ũngĩ ta Kayeye, Ĩĩ. na andũ angĩ me vau kadhaa, Yes. twaĩle ĩka maũndũ manene mũno. Nĩmakasaany'a na makailya syĩndũ. Yes. Very true. Ĩĩ. Na yu pe mwana youth vaya ũtũsyaĩĩsye. Ĩĩ. Tũla waisye, show ĩno waisye, show ĩno ya Ngũngũngũ, waisye andũ aingĩ ala nĩthĩtwe namo kĩkaonĩ nĩ young people. Young people. Na nĩw'aa mũyo mũno kwanza, nĩw'aa mũyo ĩla ngũ interact na young people, maka speak their mind. Ũkethĩa at least nĩ ma challenge world, na andũ mamanya young people are thinking. Nĩwona? Ti ĩla andũ meawa we weteela ĩvinda yaku yĩkavika. Nĩmaisye je, ĩvinda yitũ yavikie, eka tũ embrace kĩla twĩ nakyo. Na tũtũmĩe what we have kũvika kwĩyongela na kũsonga vau mbee. Na ndienda ũsteal show mũno, nũndũ nue ngũ interview ya, lakini eka nĩneene. Sometimes, andũ ta young people, ithyĩ nĩtwĩthaa na wia. Kyama waweta, nĩkĩa kũ risk, nĩ kana vaa vathiũ, nĩkĩa kũ risk, nĩ kana vaa vathiũ. Avisi ĩvinda waisongete. Yes, yeah, so songa yo isa acha ĩkao nesi. Mbona imekie na imekie ona nona. Yu nĩenda ũtavye mũika wĩ vava. O kĩndũ kya ũmathuthya. Youth ũtũsyaĩĩsye vandũ ena talent, nĩ aspiring entrepreneur, ũmatavye something. Nĩneenaa mo kameranĩ ĩva? Vaa nĩ kadhaa nĩ? Neena vaa, yeah. Okay. Ethĩwa wĩ mũika, yani kama wewe ni mwanarika, wĩthe wĩ Mũkamba kana ndwĩ Mũkamba, kĩndũ kyonthe ũkwĩka, onetha nĩ kĩva, wĩthe wĩ mwini, wĩthe wĩ comedian, wĩthe wĩ actress, wĩ actor, kana ũendaa ũkwĩtha wĩ kyaũ, kana wĩkũna wĩa wĩva, ndũkakĩe ũ risk, kana ndũkakĩe kwĩka kĩndũ kĩla ũkwenda, wĩw'aa ũyenda ũkĩka. Onetha wĩany'a wia kyaũ, lika vo ĩka kĩndũ kĩu, na mũthenya ũmwe ũkakwata matunda. Ũngwatya? Ĩvinda ya mbee nye ndina wathi wakwa wa mbee. Mbesa ila neevie syaĩ mbingĩ mũno, neew'aa wia mwingĩ. Nakũlya mbesa ii kweli, nĩngũsyĩkĩa vaa nĩsikoneka? Ũngwatya, syaĩ mbingĩ. Syaĩ mbingĩ kiasi ya kwamba ndyaĩ na kĩndũ, lakini isu syaĩ mbingĩ, ndisyĩkĩa vu vandũ ndesĩ kana sikauma. Lakini ũmũnthĩ, nĩsaa matunda ma wathi wakwa, na vitii ila neekĩa wathinĩ nĩ ya myaka 4. 4 years. Nĩwĩsĩ, nĩna 4 years kuma nambĩĩa kwina. Wathi wakwa wa mbee YouTube wĩtawa Vumilia, na wĩna 4 years. Na 4 years ĩsu ndyesĩ kana ngetha nĩvu, lakini vitii ila nĩneekĩie kuma wathinĩ ũsu nĩ nene sana. Ĩĩ. Na keka yu kwanza, keka yu naĩ na mbesa, yu sitonya kũtuma nũkĩlya vitii ĩsu yu. Nĩsĩ andũ ala me vaya, aini ano me vaa yu ta comedian. Mwĩ kavaa sana. Nyie neethĩie ona ndyaĩ na mũndũ ũtonya ũmbonia presenter ũtonya ũnthaũkĩa wathi. In fact, nĩnang'ang'anie sana ndyĩsa ũkwata presenter etawa Mwela wa Mbaitũ FM. Nang'ang'anie sana ndyĩsa ũmũkwata anthaũkĩe wathi. Ngetasya mũndũ namba akambata. Ũngwatya? Ndyĩsĩ nĩkĩ kĩima kĩthaa Mũkambanĩ, lakini nĩ sawa. We yu wĩ vau, ndũkakĩe kwĩkĩa vitii kĩla kĩndũ, kĩndũnĩ chochote kĩla ũkwĩka. Etha nũkwĩw'a vandũ ve ũkũema, kũlya mũndũ ta Mister Wise, namba yakwa yĩthaa available, kana ũkũlye Kayeye, mũkũnĩe simũ, Kayeye, nenda kwĩka ũna, nenda kwĩka, wĩona ata kwa ndethye? Kwĩ andũ ala mambĩĩie maũndũ ala ũkwenda kwĩka, nũndũ tuwe wa mbee. Makũlye ushauri, atakupea ushauri na utafanikiwa, au sio? Bana. Very true. Ve ũndũ ũngĩ? Matavye social media nĩũkwata. Kĩla vandũ vonthe nye nĩtawa Mister Wise. Mister Wise Music, YouTube, IG, Facebook, everywhere. Mister Wise, unanipata pale. Na pia kuna page za Wafalme Entertainment, na kuna YouTube channel za Wafalme Entertainment. Fika pale, subscribe, like, comment. Yeah, na tutakuwa tuko pamoja. Any question you can ask me on my profile. Nice. Asante. Yes. Mister Wise. Yeah. Nethĩa wĩ wise. Kweli. Thank you so much. Ti ĩsyĩtwa tu peke yake. Aye. Ameko maku, ũtungi waku, as in nĩ syĩndũ syũ reflect wisdom. Ve wathi nĩnainie ũtawĩsĩ. Nĩnawĩwie. Nĩkwaweta. Ngila syana kwona ngewa ngoo ĩkũno. Ngila syana kwona ngewa, oh, 'cause I love you, baby. Love you, no wĩwĩre. Nĩ washaide. Washaide. Ayo mũndũ keka aini ala angĩ meka ataku. Ai, no twĩtha twĩ mbali sana. Ai, mũndũ nũkũkĩa kũshare clip chako kana link yaku mtandaoni. Kana ina kĩima makai. Nyie nasasya ĩ. Imagine, na wathi waku, etha kĩndũ nĩ kĩseo. Ti wathi, nĩ wathi mũseo, ndwĩ na nũmano, ndwĩ na kyaũ. Kũshare ndiwĩvĩthw'a. Nona? Na wĩ mũsanii takwa. Wenda kũgrow. Nakwa nĩ o mũsanii taku, nenda kũgrow. Rĩrĩa ngunya o kĩndũ kĩseo kyakwa, onaku nũĩkata. Nĩngũshare. Na nakuie we grow by growing others. Yeah. Na share wathi waku, nĩwĩsĩ, nĩ wa mafans makwa nĩmaũmanya, na nĩmathi makũatĩĩa. Wa share comedy yakwa, mafans maku nĩmamanya na nĩmaĩkĩa. Nĩmaatĩĩa. Nĩmaatĩĩa. Na yu kĩndũ kĩngĩ matethaa mesĩ. Yes. Aini maithaa mesĩ kana wa subscribe kwakwa. Yes. Mafans makwa nĩmakwona. Nĩmonaa. Nakwa na subscribe kwaku. Yes. Mafans maku nĩmambona. Yes. So, yu, kĩima kĩnzeng'aa nĩ kyaki, aini nini, mokamba. Ũndũ, ũu wa mũndũ ewaĩ, subscribe, share na comment. Nye yu kwanda kwa comment, ivo nũka. Nga comment. Nũndũ nethie secret ĩmwe ya growth wa social media. Nĩ comment pia kwa video sya andũ ala angĩ. Andũ ala angĩ. Ethai mũsanii Mister Wise Weekend, wakwĩa good work. You doing tremendously good work. Wĩsĩ wona comment syaatĩanĩa vu viviti. Vuka ukakwa. Ũkethĩa aja, kumbe, na yu, nĩwĩsĩ, yu andũ mona wa comment wa na andũ 50. Meatĩa mone, ũka yeye, o weno. Nĩwĩsĩ wĩna gain following. Aingĩ sana. Yu na gain following isu yu. Ndizo vika vandu, ndiwa kayeye, twenda ũtũ advertise Wafalme Entertainment. Nĩkĩ? Nũndũ nĩna following. Nĩsĩ nĩ biasala. Nakwata mbesa isu. Ndithi kwa mũtũa ndukanĩ. Ndiũa ndukanĩ kwake, nũndũ nĩna vinya wa kũua kyaũ. Wa kũua mũkate. Wa kũua mũkate. Ndimoka ndithi kwa Bling. Atesaa makoti. Ndimwĩa kakoti kaĩ kaseo. Nĩnakwatie mbesa mũtandaonĩ, nũndũ ve advert neekie. Ndiũa kakoti kau. Ndiũa kakoti kau ndikekĩa. Ndiasya natewa ĩ Bling. Andũ mayũka ĩngĩ. Imagine twĩanaa ũu. Twĩana. But not until tũmanye secret ĩsu. Twĩtwa tũthĩna. Aya, thĩna no ĩzole. Andũ no sense. Nĩmaendee na ũchanuka. Very good. Enda kwĩ aini maitũ manesio vicha 1 million. Ninaĩ na wasiwasi sana. Aini, vate mwini wa Ũkamba wĩna 1 million. Yes. Ai. Na yes, ũtonya. Na yes, ovika. I tell you. Chanuka hii, waizi mũsyĩ na sya touch, mũliko mitandaoni. Yes. Support wasanii wenu, hizi Kikamba hiki ni mado. Msupport wasanii wenu wa Ukambani everywhere. Awe anafanya nini, make sure una support. Ukiwatch, share. Ukiwatch, subscribe. Ukiwatch, like na ucomment bwana. Hizo ndio pesa. Ukiona advert pale, usiskip. Ngoja imalize. Hizo ndio miela. Alafu tunakuwa tunafanikiwa. Imagine. Na tuna support Very true. jamii zetu. Au sio? Ndio. Imagine tukakomana na vunzi yani wimbea wĩna issue fulani ndiye mokutethya. Na yeye akakomana naku wĩna issue fulani ndiye mokusupport. Ndio. Nũngwalya? Ndio. Yeah, support each other, support your people, support your talent, support your musician. Very true. Support your comedians. Thank you so much. Asante. Asante mũno, Mister Wise. Yeah. Nĩ kĩkao twethaa kyo kĩseo mũno nthĩnĩ wa Wafalme Entertainment. Yeah. Na ndimina nĩkwĩa ĩngĩ, congratulations. Yeah. And thank you so much. Such a nice place. Welcome. Ngai akwĩke nesa. Thank you. Na wĩthi vaasa. Thank you. Asante. Nice. Yes, mũsyaĩĩsya wakwa nĩmwona nĩtwamina episode 18 ya Ngongongo Show, na nĩmũtũngĩa mũvea kama kawaida nũndũ wa kũtũkwata mbau kuma ĩla twambĩĩie, twatheea mpaka twavika mũthya wa show yitũ. Naku ĩno nĩ show yakwa, nĩ show yakwa, nĩ show yaku, nĩ show yitũ, vala tũkaa tũkũmanyĩsya maũndũ ala tũteĩsĩ na ala twĩĩsĩ tũyaamanja ũmanye. Kama kawaida, kwamanja nakw'o nĩ kũthanthanja ũmanye. Twĩ nthĩnĩ wa Wafalme Entertainment. Nĩmatũ welcome nesa, twetha na very good peaceful environment. Na ĩndĩ na Blington Studios meeka ta wakafanya kama wao ile kitu. Matũkũnĩa wĩa mũseo, lighting system nzeo, chao, cameras, everything. I see greatness, I tell you. Nakwa ĩndĩ kuma ĩ Ũtisi Media. Ndina maũndũ maingĩ ma mũtavya. Mwĩkala na mũuo wa Yeova, na mũisũvĩkĩka, na etha ve kĩndũ woona show-nĩ itũ twaĩle kũsenzya kana kũkĩka ũndũ ũngĩ nĩ kana show yaĩlange, andĩka va comment section, nĩnzomaa, na producer pia nũsomaa, na director kwa nũsomaa, na makambĩa ĩ, mwange ndasyona no teisenzye, na teisenzya. So thank you so much, Ngai amwĩke nesa, na mũyĩtha na maisha ma kwĩanĩwa na maĩ. Thank you so much.